LLB channel a zoh tawntu nan dihlak tein nan dam cio lai tiah kan i ruahchan. Pathian dawtnak thawngin May ni 7 thawng kum 21 zong dam tein kan phan kho ṭhan hna. Atutan zong a caan lio a si bantukin thawngpang dang chim loin kan Kawlram thawngpang ṭhiamṭhiam rak chimnak ka nei ṭhan lai. LLB channel hi subscribe rak kan tuahpiak dingin le like le share te zong in rak kan bawm ve u tiah kan in sawm hmasa hna. Tlangcung hriamtlai phu le Kawl ralkap i kahnak thawngin kan rak thawk lai. Atu hi Shan ramkulh chaklei Kachin he an i ramri kuat khan hrawng i Kawl ralkap tlangcung hriamtlai phu i kahnak cu a zualhma ngaingai ko. Tihni ah khan Kokanh miphun ralkap a simi MNDAA le Kawl ralkap i dohnak ah ralkap lei mi tampi an thi i an thilri pawl zong tam taktak an lakpiak hna tiah theih a si. Cun tuzing zongah khan i kahnak fakpi a chuak ṭhan rih. Kuatkhan khuapi luhnak Kohkun hmai i Kawl ralkap sakhan cu tihni ah khan TNLA, MNDAA le KIA fonh in an va tuk i zei tuah awk thei lo tiangin an va kah khawh hna. A thaizing ah an i kahnak hmun an va zoh i a rak kaang dih ngawt tiah khuachung mi pawl nih an chim. An i kahnak ah hin ralkap sakhan lawng si loin a pawngkam inn le motor lianmi zong an rawk chih tiah theih a si. Atu hrawng cu Kawlram chaklei in TNLA, KIA, MNDAA pawl ṭangṭi in Kawl ralkap an doh taktak cang hna i kamkhat lei in KNU pawl nih an rak ṭhuat chih fawn hna. Cu pinah NUG acozah nih People Defence Force timi mipi ralkap, mipi dirkamhtu ralkap an dirh khawh fawn cang caah mipi caah cun thawngṭha taktak a si i Kawl ralkap caah cun thawngchia ngaingai a si lai cu zumh a si ko. Kachin ram Alubom tlang i i dohnak hi tuni tiang a dai bal rih lo. Kum 30 chung bak Kawl ralkap nih an lakpiakmi hna Alubom tlang cu KIA pawl nih mat thla chungah khan ralkap kut chung in an lak khawh ṭhan i i dohnak hi nifatin ti deuh in a um peng tiah thawng theih a si. Kawl ralkap pawl nih hin Alubom tlangpi hi an ui tukmi a si ko lai. Lak ṭhan ding in timhtuahnak an nei peng i an i zuam peng tiah theih a si. Nizaan zinglei paruk hrawng ah khan Manaw Khayan Mumaw peng Myotit khuakam i ummi KIA pawl umnak sakhan cu Kawl ralkap nih jet fighter in an rak kah ṭhan hna. Khuachung mi chim ning ahcun zinglei pariat in an i kap i chun 12 hrawng ah khan ralkap lei nih jet fighter in bomb voithum an rak thlak tiah a chim. An i dohnak ah hin Kawl ralkap lei nih vanlawng lawng si loin vawlei lei in hriamnam lianmi zong an hman chih i ralkap thazaang tam taktak nih an rak doh hna tiah an chim. Asinain KIA hi raldoh thiam ngaingai an si ko. An i kahnak ah hin Kawl ralkap lei in minung 30 hrawng an thi i minung 80 hrawng hliam an tuar tiah KIA ral hmai ah a kalmi Kachin media sin in theih a si. Atu an i kahnak hmun hi kan hnu May nithum ah KIA nih ralkap helicopter an kahthlaknak kam te ah khan a si. Kawl ralkap pawl nih hin KIA nih an lakpiakmi hna an sakhan pawl lak ṭhan ding in atu bantukin fak taktak in an i zuam hi a si. Khamṭhi peng ah Kawl ralkap le Shan miphun ralkap an i kap i ralkap lei minung pathum an thi. Sagaing ramṭhen Khamti peng Kawhing khuakam ah Kawl ralkap le Shan miphun ralkap pawl cu an i tonnak in an i kap i khuachung mi pakhat nih a chim ning ah an i kahnak hmun hi Kawhin khuakam thaserawn ah a si. Kawl ralkap pawl nih hin lung pawl lawng in an rak lak lio ah SNA pawl nih an kham hna i atu bantuk in an i kahnak a si. Ralkap lei hi an zate minung 150 hrawng an si. SNA lei cu ralkap thazaang minung 10 hrawng lawng an si tiah an chim. Kawl ralkap lei in minung pakhat a thi i SNA lei in minung pakhat hliamhma a tuar ve. A thih bel a thi lo tiah khuachung mi pakhat nih a chim chap. SNA pawl hi Sagaing ramṭhen Kachin ramri kam i ummi. Shan mino pawl nih July ninga 1989 ah khan an rak dirhmi an si. Shan miphun pawl nih hin Kale Kabo hi kan ram a si an ti ve i a liamcia 21st Pinlung zongah khan an rak chim cang bangin kan theih ciomi a si. Kani peng i mipi ralkap le Kawl ralkap i kahnak ah ralkap lei hliamhma tuar an tam. May niruk ah khan zingtho in Sagaing ramṭhen Kani peng ah Kawl ralkap le mipi kilvengtu mipi ralkap fakpi in an i kap. Kawl ralkap pawl cu Kani peng chung khuate pawl ah an duh paoh in an um caah mipi ralkap nih i tuar ti loin atu bantukin an rak kahmi hna an si. Kawl ralkap pawl nih hin hriamnam ṭha zong a nei lomi mipi pawl hriamnam lianmi an hman hnawh hna caah ngakchia pakhat nih hliam a tuar tiah khuachung mi sin in kan theih. Atulio an i kahnak ah hin Kani peng i General Hospital ah Kawl ralkap hliamhma tuarmi an tampi tiah mit in a hmutu nih an chim. Kawl ralkap lei hi a thimi zong an um ko lai tiah ruah a si. Rengkun khuapi chungah bomb a puak ṭhan. Atu bantuk in Rengkun khuapi chungah bomb a puah lengmangmi ruangah ruahnak pahnih a um. Pakhatnak cu Gen Z pawl khuapi chung an phan cang i Kawl ralkap he ai pehtlaimi hmunhma deuh paoh ah an puahmi a si tiah a timi an um. A dang nih cun Kawl ralkap nih mipi lei hruaitu deuh tlaih an duh hna ruangah anmah nih an puahmi a si lai a timi zong an um ṭhiamṭhiam. Bomb puah ruangah kherhhlainak tuah in mipi tlaihnak caah an hman tiah an zumh. Bomb an puahnak hmun pawl kan zoh tikah airport, ban, cozah zung, sangkhua bawi inn ti deuh lawngte ah an puahmi an si. Hmunpi cal deuh paoh ah bomb hi a puak. Mei ninga ah Rengkun khuapi i bomb a puahnak hmun cu Mingala Tawngngun Myone Kanrawci kam ah a si. Kanrawci buchoh pangpar dum chung i Utopia Tower kam ah bomb voihnih a puak i a pawngkam vialte a tlirh dih tiah an chim. Atu bantuk bomb a puah ruangah hin Kawlrampi aiawh in One Championship ah boxing ai thawngmi Phu Taw cu hliamhma fakpi in a tuar tiah theih a si. Ai hliam zan in Myo-Okla sizung ah an thlop lio a si nain ralkap pawl nih Myo-Okla sizung in an va lak i anmah ralkap sizung ah an kalpi tiah a chungkhat lei deuh nih an chim. Phu Taw hi hliam a tuar ning a fak ngaingai. A hnulei hi a taksa zatceo cu a kaang dih ngawt. A lung cu a fim ko, oxygen an thlaih. Atu a dirhmun cu ralkap kut chungah a um ko tiah a chungkhat lei nih thachiat ngai in an chim. May nili zing zongah khan Mingla Tawngngun Athakah tikam ah bomb a puak ṭhiamṭhiam. Cun tihni suimilam pasarih le cheu hrawngah khan Tamui Myone ah bomb puak a um rih ṭhiamṭhiam. Kawl ralkap pawl cu Mindat palpah in Paletwa lei ah kal an i timh caah Mindat mino pawl nih mipi sinah ralrinnak an pek hna. Tuni May ni sarih ah hin Chin ramkulh Paletwa peng Sami ah a ummi Kawl ralkap pawl i thlennak a um ruangah hmundang in Kawl ralkap ṭhenkhat cu Mindat khua palpah in Sami ah kal ding an si. Mindat khuapi ah hin nikhat chung lawng an va veih ding a si i mipi pawl nih dawr zong khar ding, leng zong chuak loin um ding, i ralring tein cawlcangh vah veih lo ding, Ralkap pawl an lanh hnu lawngah a hlan bantukin leng chuah ṭhan in dawr zong on ṭhan ding timi pawl an si. Atu bantukin Mindat khuachung ah nikhat chung ralkap vahvaih dingmi kongah mipi kilvengtu mino pawl nih mipi lei ralrin an pekmi hna zoh tikah hnak a doh ngaingai. An i kap ṭhan sual lai maw ti zong phan ding a um fawn. A zei a si paoh ah kan chim peng bantukin ramkip le hmunkip ah a ummi mipi caah Kawlram mipi nih mipi caah hin thlazacamnak tein rak kan bawm rih u. Pathian sinah thlacam hi daithlang hna hlah usih. Kan rampi caah fakpi in thlacam ko hna usih ti hi tutan ah kan rak thlah khawhmi a si lai.